Tamasima borok sini borok ba maya gana khagana ro suba Angaki khangke ba kori sami mano matai hijau joto Bhagaban hai ani Bhagaban rok hijau jaka joto no taku bipod debar mano suba chukhaini rok no hambai marogo angbo tahingke bono koroi somayo suba chukhaimani bagai mongkha je rang suba chukhaini rok ni bumung hingkai bumung koroi jeti khaibo tongo hingke oboto je bumung koroi rok to ang bumung saimanliya hingke tutelo rang 3953 taka rang mangkha hingke ang tini bono last o tini jotono yaphlai phaikha hingke bini obo haino naioi nungoi khamsa changjagoi arbo kisa suba chukhaijadi bono taksote bo kok saimaiya tini 10 din ongkha hingkai tahingke sidi sini hingni borok bai sungjakai sinio hinui kesa sini mung roimano mane that kesa chuku sai khaimano asukjaro se ar phariyako ke bongni je bono suba chukhaini rokni bumung ang tabuk saironai takhuk bihan tripura 200 maina mohon tripura 1000 Saranjit Tripura 300 Michael Tripura 200 Probin Mohon Tripura 100 Motijit Tripura 100 Jitendra Tripura 100 Saina Tripura 100 hingkai takhuk Noniram Tripura 51 taka hingkai Landamoni Tripura 105 taka hingkai je bumung kalaimani to ang saka hingke je bumung kalaiya bai ok bai tutelo rang 3953 taka rang ang tini no je bara rang tongmani roi paikha hingke aro je khokso khungnoi suba chukhaini rok tongkhai khaidi ang jotono roi nai chini takhuk chakulung phano bini bumung wngkha bipod debarma ojang rupotni bophani bumung wngkha Bikram botabo kok samaya thuyama kalaijak horo berai phaimani matai hamya manjai nog joto nungkha nani video ko hingke tini bangor video khai phaijak hingke tinini video naidi ang tak phunuknai jotono hambai horgam hingke chini takhuk chakulung phano borok suba chukhaimani naidi usan 34 rok phaijak ang hingke tini 553 taka dio ang ar je bara rogoi 60 taka karai rok phaikha 560 taka do he naidi nung konlai orni nika he arai nutana tai joko sini bele no sini no he naidi nungkhana no sini sangai kyasa sini hinai chuku sakai mane sini mungjimi kyaroi mano bo kok samaya bera khamsa chai doha kino video nungkha hingke ba aro maya nangai khanangoi ani scanner rok Google Pay number roi ronai khoksa phari khongnai phari bono khe suba chukhaidi hingke tabo ang bini nongni borok bai kok salainai tahini sa khana di kinu total borok suba chukhaimani rang basing mangkha 4000 to mangkha 4000 to mangkha no go 3953 taka do hingke ani oro je manmani ang ro phaikha hingke arbo dui manno ro phainang hingke nung nono je suba chukhainai rok no nung ta sana muchuk maya ganang khaganang hamjang maro na muchuk na hamjang maro na muchuk jamo ke nini sala wahai hayong jago ang bong kori somayo kori somayo mula tain se chaga jago hingke chung mane kori somayo ang asuk mangkai hamjang jago ar kya masa jo bai khai pung jo na khai pung jo bai jadi hipele ke tabok nini sala bobo hai condition ongkha bobo hai tama tabo ai khi na yengo boi kya ukti simong jakha kogrok to samaya ko kokbo maya mai tei bo samaya Kar toirok sini kya nungu ar kisimi suba so nang jago no maya ganang khagana rok ano maya nang khaiba kya chuwa bai dipele safari khongnai phari phari je phari tei phili jon khokjakai ra phungse nung tamasima borok chini borok ba maya gana khagana ro suba khangke ba kori sami mano matai hijau joto Bhagaban hai ani Bhagaban rok hijau jaka
Jotono. He naidi abo hayang jagbo tini bai 10 din nongkhana bile no 10 din pura 10 din. Thane sugur 20 tarik gongman. 20 tarik tini 2 tarik hingga itu 10 din kalaya diba 28 hinggai 10 din pura 10 din kakhana di. Je arai jakobo kham sasai donga. Baike ham na lai wana mani sima kori bini bagai baike ham nai bo. No maya nangkai khanangkai ba bono nai kham sasang kai ba kia nara subasu khailai jadi pele bini nongni boroko sakaba kia subasu khailai jadi ham bai jotono asungno.